Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channel YouTube aku. Hari ini aku mau rekomendasiin teh detok bunga telang herbal anti batuk dan asma. Nah, kalian tonton terus dan simak terus videonya sampai selesai ya, supaya kalian tahu apa aja manfaat dari bunga telang ini. Dulu ya aplikasi Shopee-nya. Nah, kita buka aplikasinya. Kemudian kita tulis di pencarian atau klik di pencarian bunga telang. Kita tuliskan bunga telang. Nah, kita cari. Nah, kemudian muncul di situ tuh banyak banget ya produknya bunga telangnya. Kita scroll ke bawah. Nah, kita pilih yang ini. Pilih yang ini. Nah, disini udah ya. Nah, aku tuh beli produknya tuh di toko ini ya. Aku tuh sering banget beli produk tuh di toko ini. Nama tokonya Brand Store ya. Di situ aku tuh banyak banget beli produk. Nah, di sini tuh banyak banget ya produk herbal, madu murni, wedang rempah, paket usaha, cemilan sehat. Nah, jadi kalau kalian cari herbal bisa banget beli di toko ini ya. Di toko ini karena pengirimannya aman dan free bubble wrap juga, jadi aman banget bila kalian beli di toko ini. Nah, kemudian bisa kita scroll lagi ya, scroll ke bawah. Kita scroll ke bawah. Nah, kita scroll ke bawah itu itu ada deskripsi atau keterangan mengenai produknya, dari manfaat dan cara penyajiannya. Nah, untuk manfaat dari bunga telang ini bisa mengobati gangguan penglihatan seperti mata merah atau sakit mata, mengeluarkan racun dalam tubuh, detoksifikasi, mencegah kanker, melancarkan haid, mengurangi stres, menambah daya ingat, dan melancarkan pencernaan. Dan masih banyak lagi manfaat dari bunga telang sendiri ya. Tuh bisa banget untuk melancarkan haid juga loh bunga telang itu. Nah, harganya tuh juga worth it dan murah banget, cuma 6.500 sampai dengan 10.700 aja. 6.500 sampai 10.700 rupiah untuk kemasan 5 gram dan kemasan 10 gramnya. Minumannya cocok banget buat kita yang punya masalah sakit mata, terus juga head nggak lancar gitu, bisa banget ya konsumsi minuman ini. Konsumsinya tuh 1 hari 2 kali, pagi sebelum makan dan malam sebelum tidur. Kenapa sebelum makan? Karena supaya penyerapan itu lebih efektif ya, penyerapan di tubuh itu lebih efektif. Selain itu, bunga telang juga bisa kita gunakan untuk mewarna makanan alami dan kreasi minuman lainnya. Bunga telang itu bisa kita kreasiin di berbagai macam minuman. Nah, jadi buruan di order yang punya masalah pada mata, batuk, dan mau buat kreasi minuman lainnya. Untuk lebih jelasnya kalian bisa langsung chat aja ke adminnya ya. Minuman ini rekomendasi Pol ya, karena aku sendiri juga suka minum. Karena tuh aku kan kerjaan di komputer, jadi buat jaga-jaga atau buat menjaga kesehatan mata aku. Jadi nggak gampang kena sakit mata gitu. Nah, terima kasih ya sudah nonton video aku sampai habis. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video review aku yang lainnya. Untuk link Shopee dan link produknya aku taruh di deskripsi ya. Nanti kalian cek dan kepoin. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum.